Di'ak, ida-ne'e maka ita-nia sesaun fahe koñesimentu kona-ba Kobo Toolbox no Kobo Collect nian. Ohin ita aprende hamutuk tiha ona kona-ba parte introdusaun nian, saida mak Kobo Toolbox ne'e bele halo mai ita, i depois ita mós aprende kona-ba oinsá ita atu loke konta ou kria konta ba Kobo Toolbox nian, i depois ita mós halo tiha ona ezersísiu ida kona-ba oinsá atu dezeñu ou kria ita-nia formuláriu iha Kobo Toolbox, i depois ita mós haree kona-ba Kobo Collect, ne'ebé aplikasaun ida husi Kobo Toolbox nian, ne'ebé ke ita bele uza nia offline atu rekolla dadus sira ne'ebé ke ita sei manda ba Kobo Toolbox nian. I depois ikus liu, ohin ita sei haree hamutuk no ita ko'alia hamutuk tiha ona kona-ba dashboard husi Kobo Toolbox nian. I ha'u hein katak informasaun sira ne'ebé ke ohin ita ko'alia hamutuk tiha ona, ita diskute hamutuk tiha ona, ita haree hamutuk tiha ona ne'e, sei fó benefísiu ruma ba ita-boot sira no ita-boot sira-nia servisu. I dala ida tan, ha'u Zé Cabral husi UNICEF Timor-Leste nian, hato'o obrigadu wa'in ba tempu ne'ebé ke ita-boot sira fó tiha ona atu haree no vizita vídeo tutoriál kona-ba Kobo Toolbox no Kobo Collect ida-ne'e. Obrigadu.